Ratusan peserta nang kada hanya generasi muda, tapi nang tuha pun turut hadir dalam peluncuran wan bedah buku Melampaui Mimpi Pesisir, Autobiografi M. Zairullah Azhar di Gramedia Duta Mall, Banjarmasin, jelang tengah hari, Sabtu, 13 Januari 2024. Buku Melampaui Mimpi Pesisir ini nantinya bisa menjadi kisah gasan anak cucu wan generasi mendatang, terutama anak yatim, bila dirinya sudah kadada lagi. Ratusan peserta nang kada hanya generasi muda, tapi nang tuha pun turut hadir dalam peluncuran wan bedah buku Melampaui Mimpi Pesisir Autobiografi Muhammad Zairullah Azhar di Gramedia Duta Mall, Banjarmasin, jelang tengah hari Sabtu, 13 Januari 2024. Buku Melampaui Mimpi Pesisir Autobiografi Muhammad Zairullah Azhar dibedah oleh praktisi komunikasi Toto Parhudin beserta tim penulis, yaitu Randu Alamsah, Jalian Sodikin Abdi, wan Agus Hasanuddin. Pertama, saya ingin mengucapkan baik kesehatan, rahmat, dan selalunya sehat selalu. Ucapkan semuanya kepada Mas Randu yang meminta saya menjadi orang yang menemani, inspirator saya, motivator saya, Pak Zairullah. Bupati Tanah Bumbu, Kalimantan Selatan, Zairullah Azhar, wayah ditakuni Prima TV, madahkan, buku Melampaui Mimpi Pesisir ini nantinya bisa menjadi kisah gasan anak cucu wan generasi mendatang, terutama anak yatim, bila dirinya sudah kadada lagi. Menurut Muhammad Zairullah Azhar, buku ini memotret perjalanan hidupnya dari masa kecilnya di Pagatan, kemudian sekolah hingga kuliah sampai bekerja. Sehingga diingatkan untuk dapat berhasil dunia wan akhirat, maka harus taat wan patuh dengan kuitan serta selalu meminta dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, pertama kan ini menjadi kisah lah buat anak-anak, cucu-cucu, terutama anak yatim. Ya, mereka kalau kami sudah kadada lagi karena ya teringat dan mungkin termotivasi. Kemudian yang kedua, kalau judul ini ya karena lawan Mas Randu ini setelah kita diskusi, nah inilah mungkin yang pas itu. Itu aja sebenarnya, tidak ada yang lain. Pak, mungkin sedikit ceritanya apa nih, Pak? Nah, kisahnya ya kisah perjalanan hidup mulai halus sampai ya kemudian sekolah, sampai kuliah, sampai bekerja lah. Dan kemudian sampai dengan hari ini dengan berbagai aktivitas yang dilakukan. Dan terutama sekali ini bisa menjadi motivasi lah, semangat buat itu ya, utamanya generasi muda hari-hari ini. Bisa menjadi salah satu referensi dari sekian banyak referensi. Pak, mungkin ya, Pak, untuk pesan kepada masyarakat sendiri dalam buku ini apa? Ya, utamanya kita untuk bisa berhasil sukses di dunia akhirat ini harus taat patuh lawan kuitan, pertama itu. Kemudian yang kedua ya tentu kita jangan pernah lupa selalu meminta lawan Allah Ta'ala, melaksanakan apa yang menjadi tugas tanggung jawab agama. Dan yang ketiga, tidak pernah putus asa dalam mencapai cita-cita dan harapan. Harus bekerja keras, berusaha keras, tuntas, ikhlas, insya Allah berhasil. Buku Melampaui Batas Pesisir Autobiografi Muhammad Zairullah Azhar ditulis dengan gaya bahasa novel nang tercetak 2.000 eksemplar wan bisa didapatkan di semua toko Gramedia di Banjarmasin. Dalam buku ini, tim penulis membuka berbagai aspek dalam kehidupan Muhammad Zairullah Azhar, termasuk momen-momen tentang peristiwa kelam 23 Mei 1997, pemekaran daerah Tanah Bumbu hingga pertemuan pertamanya nang berkesan dengan pengusaha kondang Kalimantan Selatan, Haji Isam.